Обстрел Авдеевки боевиками квалифицировали как теракт. Об этом сообщает прокуратура Донецкой области. Напомним, вчера террористы атаковали позицию украинских военных в Авдеевке. В штабе АТО уверены, что наступление боевиков – это провокация и попытка обвинить Украину в нарушении минских договоренностей. По данным Генштаба, погибло 7 украинских бойцов, 13 получили ранения. Под обстрел боевиков традиционно попали не только позиции украинских военных, но и жилой сектор Авдеевки, из-за чего 3 человека были ранены, а город остался без электричества. Министр обороны Украина заявил, что украинские военные во время боев под Авдеевкой перешли в наступление и заняли важный пост. В свою очередь, сепаратистские СМИ заявляют, что украинские военные первыми пошли в наступление в Авдеевке. По широкому вогневі в БТР та БМП противника. На Донецькому напрямку в районі Авдіївки окупанти двічі намагалися штурмувати наші позиції та, понісши втрати, змушені були відступати. Протягом дня вони продовжили обстріл з мінометів різних калібрів по Верхньоторецькому, Авдіївці, Опитному, Луганському, Зайцевому та Кам'янці. Танки вели вогонь по Новгородському та Пісках. На Луганському напрямку з мінометів різних калібрів та гранатометів обстрілювали на Олександрівку, Троїцьке, Попасну, Новозванівку. За минулу добу зафіксовано 56 обстрілів. На жаль, 5 наших військових загинуло, 9 поранено і 4 травмовано.